Etika batuk dan bersin. Apakah Anda sadar ketika Anda batuk, Anda mengeluarkan bakteri di dalam tubuh? Bakteri tersebut bisa terbawa oleh udara dan menular kepada orang lain. Untuk mencegah penularan tersebut, ada etika batuk yang baik dan benar. Saat Anda batuk, gunakan lengan dalam baju Anda untuk menutupi hidung dan mulut. Anda juga bisa menutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Dan jangan lupa, tisu yang sudah dipakai, buanglah ke tempat sampah. Bila Anda mengalami batuk yang terus-menerus, gunakanlah masker untuk mencegah keluar dan masuknya bakteri dan debu. Dan setelahnya, jangan lupa untuk mencuci tangan 6 langkah menggunakan sabun atau hand scrub. Begitulah etika batuk yang baik dan benar, agar kita tidak menularkan bakteri kepada orang lain.